ta tumando nota ku hopi hende na na e último momento nan ta kuminsá buska informashon i yama nos pa nan por haya e vakunanan. Den e kaso aki e vakuna di keintura gel ta unu hopi pidi den e dianan aki i nan ta bira desesperá pasobra nan no ta haya sita. P'esei ta e motibu ku ta hopi importante pa aklariá esaki ku pa e vakuna di keintura gel bo mester tuma esaki por lo ménos dies dia promé ku bo biaha. I e ta un vakuna ku ta un bes den bo bida bo ta tum'el. Dus si bo a tuma e vakuna aki den pasado kaba i bo tin bo buki gel ku ta e prueba, bo no mester haya e vakuna aki un biaha mas. Si bo a yega di tuma e vakuna aki na Aruba pero bo a pèrdè e buki gel aki, bo por pasa na e departamento di malesanan infeksioso, bo ta paga dies florin i bo ta haya un duplikado di bo buki gel. Si nunka bo a haya e vakuna di keintura gel pero bo ta biahando pa un pais di risiko, un pais unda ku tin kasonan di keintura gel, entre otro Colombia ta unda hopi bishita, Venezuela. Dus nos tin un lista di paisnan unda nos ta rekomendá pa bo tuma e vakuna si bo ta bai. Dus si bo ta bayendo un di e regionnan aki di risiko i bo mester e vakuna di keintura gel, yama na 522 42 00 ku ta e number prinsipal di Departamento di Salud Públiko. Trempan, mas ku dies dia pa bo por haya un sita pa bo por buska e vakuna e ora ei serka nos i esaki ta kosta 31 florin. Si, vakuna tin sufisiente pero e ta rekerí sita, dus e ora ei pa tur hende no por walk in, e vakuna nos no tene den single doses, dus nos tin ku traha pa pa doses nos tin ku tin un lista di personanan, dus e ora ei p'esei ta e motibu ku nos mester pa hendenan yama i traha un sita pa por haya nan vakuna. Na e number prinsipal di Departamento di Salud Públiko ku ta e 522 42 sero sero.